Di Hamo Kadongan, jumpa musai di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorak sota jalo hatani debata jumolo mahita martangiang. Asini rohama di hamu doho dame nasian debata mata doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ia renungan sadarion dibuat do sian buku renungan wasiat doho judul memberdayakan manang diberdayakan. Maroja hamai sian hatani debata sian Hesekiel 34 ayat 20 sahat 30 sada dohot pangodol honona sian Hesekiel 34 ayat 30 sada songonoma didok disi. Jala hamudo punguaku biru-biru akan nahu parmahan jolma dohamu audo debatamunai ninna Tuhan Jehovah. Di hamu kadongan sahalak natargoar uluan nasitong dang holan ala nagodang si ihut tonibana. Alai bohado ibana patupahon nadingan jala patupahon hai baruon maradopon torop halak. Sahala uluan nasitong dang holan alani huasona mana ngalana boy mamake halak na asing gabe ula-ulana. Alai uluan ima sahalak partogi naboy mabuan jala mangarahon halak gabe marparbuy ngoluna jala gabe pasu-pasu. Ia uluan na sitong natikos ima naboy memberdayakan dada memperdayakan. Hesekiel 34 ayat 20 sahat 30 sada torpok tahun patuduhon songo dia debata mamicang aka uluan ni Israel na memperdaya bangsona. Holan narikot didiri ni uluani sabingdo na disarihon na sida. Mamake huasona laho manggosa-gosa bangsoy. Songon biru-biru na somar parmahan. Di baga-bagaho debatado sahala uluan na mabuan haluaon. Hasonangan dohot pasu-pasu maradopon bangso na pinarmahan na. Didok debata hamudo biru-biruku biru-biru akan nahu parmahan jala audo debata muna. Siano taida do parsaoran na rosu debata maradopo bangso nai. Uluan na papunguhon biru-biru manogu akan na pinarmahan nai tu debata dang tu dirina sadiri. Dang di bay parmahani gabi bergantung tu ibana na pinarmahan nai. Alai mabuan nasida manadda debatado. Jala mangolo di bagasan pangaramotion ni debata. Huhut asamar parbuay haporsyaon na. Atong bohado nakita akadongan. Tarjodo hita sudi gabi uluan. Uluan di tonga-tonga ni keluarga. Di tonga-tonga ni huria, nang di tonga-tonga ni masyarakat. Asa gabi pasu-pasu na memberdayakan. Manang gabi mangabat halak na asing manadda holong ni rohani debatado hita. Amen. Martangi yang mahita. Moliate matuhan di hatam barita naulin aku jalo hami pauratom mai turo hati-hati nang pikiran nami asasai hatami Tuhan manogu-nogu mangajari paingoto kami mangulahon naho bartulomo ni roham asa tutu si tutu hu ulaho kami ulau pajon nami gabe sira doho panodang sibuan sodang hatiuron di tonga-tonga ni portibion. Mau lihat marohan nami diho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangia kami tuho. Amin. Songonima hatani debata renungan dihita sadarion unang lupa kadongan like, subscribe jala bagi hotua kadongan ala marhite na dohot dohita mangurupi ulau marbarita na ulirab dohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama. Mauliate debata mengaramoti Horas